Bueno, felis anochi pa un i tur. Nos ta kontentu ku nos por ta awe djarason un dia mas den e sèl online di Bon Notisia. Tremendo. Ta kontentu ku ya siman pasá mi no a mira nos ruman Merly, mira otro rumannan sí. Aynan na Bon Notisia. Dus ja, atrobe un di djanan atrobe nos ta topa persoonlijk. No, es así. Ok, ok, pero e hopi Sí, bon, hopi bon. sí. Nos Bueno, nos, ta con un tiki con vakantie. ja, is, no, mester, mester por, mester por. Ujú, Sí, tambe ta hoor erbij. ujú, ya. Ok, bueno, dus nos ta sumamente contento di por tei un bia mas riba e prome djarason di luna. Mi kier a enkurashá tur rumannan pa share e link. Pasobra awor nos ta bai start, dus planetu kaminda di rumannan ku nos a kuminsá aki nanan, dus nan por kuminsá subi numa, pasobra e kos ta bai bira serio un bia mas. Ok, pa kuminsá nos ta bai den un palabra di orashon pa pidi Dios su guiansa den e estudio djawe nochi. Ok, lanos baha nos kabes. Tata Santu, awe nochi, Señor, ku nos ta bai den bo Palabra. Señor, nos ta pidi bo Spiritu Santu pa por guia nos den e tema di awe nochi, Señor. Laga, Señor, ku nos por saka lèsnan fo'i di dje pa nos bidanan personal i tambe, Señor, pa e tempu di kual nos ta biba den. P'esei, Dios Tata, papia ku nos atraves di bo Palabra. Nos ta pidi esakinan, Tata, huntu ku pordon di nos faltanan, Señor, yuda nos, o Tata Santu, tambe pa esakinan sirbi komo kresementu pa nos bida spiritual. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Ok, bueno, si nos bai atrobe, djis pa refresh, Revelashon kapítulo dos. Mi ta bai ta lesando e pasobra nos ta na iglesia na di Tiatira, manera nos a bisa, e di kuater iglesia, pero souiso nos ta bai stap for stap. Ta berdad, nos no tin purá, no tin hende ta kore nos tras, men ta tiki tiki nos ta studia pa nos saka tur juice, tur saus for di e e liña ku nos ta studiando, bai djis na na promé slide, nos wak atrobe, nos liña di tema ta, nos ta mir'el, laat mi djis hide e meeting aki, sí, juist, asina. Dus e e e ta e les 12 nos ta, Iglesia di Tiatira, e era di apostasia manera nos a studia, e 1260 aña, anto e liña di e tema ta e e e evangelio eterno den e 2300 dianan. Esei ta e liña di tema ku nos a studia en grote lijnen. Dus, tur loke ta den e 2300 dianan, nos ta studiando, pero nos a kuminsá for Génesis pa kana drenta e 2300 dianan. Mi ta djis bisa dikon atrobe, djis pa refresh. Si bo ke sa e movementu e iglesia berdadero, so ta esei nos ta studiando. Si bo ke sa kua ta e iglesia berdadero di Dios, bo ke sa unda bo ta dal pega na dje, bo mester bai bek den Skritura. Right? So bo no ta skohe un iglesia pasobra e iglesia toevallig e pastor ta predica bon, Ba like of kisas akinan ta toka dushi muzik, ta p'esei bo ta bai nan of e ta dor ke ta pegá banda di bo kas. Dus nada djeseinan no ta un mester ta e e e e punto di kon bo ta bai iglesia ku bo ta bai of e religion ku bo ta pertenesé na dje, sino e Beibel ta dor ku Skritura ta mustra bo. Anto p'esei bo ta na iglesia ku bo ta. Pasobra e ta klòp ku Skritura. Anto ei mester ta nos houvast. Awor, dor ku tin tantu religion, anto e pregunta di tur hende ta, Kua ta esun berdadero? Awor, ta p'esei nos ta tin ku bai den e profesia pa nos por wak e úniko profesia ku ta papia di tempu ta esun di 2300 dia. Despues di esei no tin. Right? Anto den dje nos ta bin haña e pueblo di Dios, Israel, kon el a kana kana te na aña 34, kon einan nan a piedra Esteban. Dios a, nan a perde e ora e derecho como pueblo, el a bai p'e gentilnan, da djei nan nos por sigui cana, nos ta bin haña Martin Luther, Martin Lutero, nos ta haña Jerónimo, nos ta haña tur e esnan cu nos a papia di dje, pa cana yega na e mileritanan, y pa ora nos yega na e mileritanan, nos ta bai yega lógicamente na e iglesia di Dios na 18 pico ne, 40 bin ariba. Right? Dus nos mester un camina pa tene y esey ta profecia. Alright? Dus esey ta djis un resumen atrobe pa splica dicon nos ta studiando e shete iglesianan. Cu no ta gewoon djis pa studia, pero e tin su nificacion. Ok. Esey ta duidelijk, rumannan? Djis un refreshing, eh? Pa nos wak dikon nos ta den e shete iglesianan. Ok, bueno. Dus e iglesia number 4, Tiatira, Revelashon 2. Na mi djis les'é atrobe, versíkulo 18. Ta pasa rápido den dje pa nos por avansá. Ok, bueno. E ta bisa, versíkulo 18, Revelashon kapítulo 2, i skibi na e angel di e iglesia di Tiatira. Ok. E Yu di Dios, kende tin wowo manera flam di kandela i su pianan ta manera brons lombrá, ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan i bo amor i fe i sirbishi i perseveransia, i ku bo obranan di awor ta mas grandi ku esnan di promé. Ma mi tin esaki kontra bo, ku bo ta tolerá e muhé Jezabel, kende ta yama su mes profeta i ta siña i ta hiba mi sirbidónan riba mal kaminda, pa nan kometé aktonan di inmoralidat i kome kosnan sakrifiká na ídolo, i mi ta duna tempu pa repentí, i no kier i e no kier repentí di su inmoralidat, mira, lo mi tir'é riba kama di malesa, i esnan ku kometé adulterio kuné lo mi tira den gran tribulashon, a ménos ku nan repentí di su obranan. I lo mi mata su yunan ku pèst, i tur e iglesianan lo sa ku ami ta esun ku ta samina mente i kurason, i lo mi duna kada un di boso segun boso obranan. Ma mi ta bisa boso, e restu, bo ta kòrda nos a para ketu riba esei, e restu di ku ta na Tiatira, kende no ta tene na e siñansa aki, kende no konosé e kosnan profundo di Satanas, manera nan ta yama nan, Mi no ta pone ningun otro karga riba boso, sinembargo, loke boso tin, tene firme na dje te ora mi bin, i esun ku vense, esun ku hasi mi boluntat te na fin, na dje lo mi duna outoridat na e nashonnan, i e ko i lo goberná nan ku bara di heru, manera e pòchi di e alfarero ta wòrdu kibrá na pida pida, manera ami tambe a risibí outoridat di mi Tata. E lo mi dun'é duna e strea di mardugá, esun ku tin orea, laga e tende loke e spiritu ta bisa e iglesianan. Ok, dus nos a mira henter e relato di e karta ku Dios a bisa Juan skibi, i Juan a skibié i el a mand'é pa e iglesianan. Ok, tremendo. Nan dis bai kaminda nos a keda. Nos a papia di esakinan kaba. Mi djis bai wak. Ok. I nan nos a keda. Nos a tochi esakinan, Iglesia Mama, nos a kohe esaki bia pasá. Akinan nos a keda. Mi sa si tin un ruman ku kier lesele, nos kue e drive. E ta bisa, For di nan a sali otro iglesianan kristian ku tambe a bira prostituta. Revelacion 17, versíkulo 5. E Vatikano komo sistema religioso-polítiko. No ta cualkier prostituta, sino e gran prostituta, e mama di e prostitutanan. Revelacion 17, 1 y 5. Pues, dor di ta e gran prostituta, esaki ta duna nos di comprende cu tambe ta existi prostitutanan chikito. Y pa e por ta e mama di e prostitutanan, esaki ta haci comprende cu for di dje a sali otro iglesianan cu tambe a uni cu Estado, conbertiendo di e manera aki tambe den prostituta. Y ta exactamente esaki cu a sosode. Durante e Reforma Protestante, hopi a sali, esta miyones a sali for di Iglesia Catolico Romano y a forma varios iglesianan protestantnan. E Iglesia Luterano a bira estatal den varios paisnan den Nort Europa, Alemania, Noruega, Suecia, Finlandia, Dinamarca, Islandia, Estonia y Letonia. E Iglesia Calvinista a yega na ta estatal den Suiza y e Iglesia Anglicano a bira iglesia estatal den Inglatera. Yes, thanks. Ok, dus nos ta mira akinan kon varios, sí, m'a bisa hoy, hopi a sali. I den e kaso ku hopi a sali for di mama forma diferente religionnan protestant, ok? Te ku hende ta mal bruá awe, no sa kua kaminda kue, sowieso enemigu tin su vangnet, ok? Paso e sa, ma mayoria hende awe, nos tur tin problema, di berdat, nos tur tin problema, hende ku malesa, dus tur hende ke solushon. Right? Esei ta koku tur hende ke solushon pa nan problema, òf nan ta malu, solushon pa nan nan salú, solushon finansiero, solushon pa nan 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 matrimonio, nan yu, trabou. Dus tin vangnetnan p'esei tambe. Anto ta hopi. Ta komprendé? Pero den e kaso ku en bèrdat, manera Hesus a bisa, Mi karnénan lo skucha mi bos, Niun hende no ta yega sika mi si no ta e Tata a tres'é. Ok, dus Dios ta bai hasi algu grandi, anto ta p'esei ta bon pa nos komprendé e historianan aki di e shete iglesianan, pa nos sa kon Dios ta bai operá den final. Right? Dios ta bai trese hopi djendenan aki bèk, pero un kos e ta pidi pa nos por ta ready pa risibí nan. Bon, eso, aktualmente Laat mi bisa ku e posishon ku nos tin, nos no por risibí nan fásil. Bueno, nos hermana bai tambe ta splika esei, pero lo mi yega na esei. Ok, laga nos wak. Mi dje sali esaki abou. E ta bisa den nan, de laga un hende les'é pa mi tantin. Sí, ok, sí, dale no. Den nan dominionan teritorialnan, e iglesianan protestantnan estatalnan a persiguí e katólikonan meskos ku Iglesia Katóliko Romano a persiguí den su teritorionan ku e tabatin dominio, Italia, Fransia, Spaña, Portugal, Irlanda i parti di Alemania. E protestantnan. I tur esaki ta pa kulpa di e unifikashon ilísito di iglesia i estado. Di e forma aki e e yunan a sigui lamentabelmente e fornikashon di nan mama ku tur su konsekuensianan di intoleransia, persekushon i falta di libertat religioso. P'esei tur ta prostitutanan infiel den e bista di Dios. Ok. Dus akinan nos ta mira ku en bèrdat nos sa ku e Iglesia Katóliko hopi be nos ta focus tambe riba e 1260 aña, e persekushon, e era di skuridat, Iglesia Katóliko a mata hopi hende, forsa nan pa ninga nan fe, i tur eseinan. Pero, despues di esei, no ta ta tin otro religionnan ku tambe awo a persiguí. Ma mira, manera nos a bisa ariba, den nan dominionan territorialnan, E iglesianan protestantnan estatal a persiguí e katólikonan tambe. Dus ta di un tempu kaminda nan a paga nan bèk. Dus basá si singi ku nos, nos tambe ta hasi bèk ku nan, ku e katólikonan mesun kos. Anto esei a pone ku nan no a demostrá di ta diferente. Wak? Dus p'esei ta bisa aki bou, tur esaki ta pa kulpa di e unifikashon ilísito di iglesia i estado. Nan tambe bai bai join. Ta p'esei e ta mama ku yu. Nan mira, nan no ta diferente, aunke ku nan a sali bira un otro kos, pero nan a keda ku e mesun DNA, laga nos bisa, dje mama ku ta persekushon, e spiritu dje dragon ei tambe ta den nan. Alright? Apesar ku nan ta papia algun kosnan sí, ku nan ta kontra di e mama, ku ta kon nan bèrdat, por ehèmpel, adorashon, venerashon di imágennan ku sierto konnan, tin di nan ta boutisá manera Beibel ta siña, pero tòg nan tin algu dje mama tòg. Wanneer nan tin e spiritu straño ei. Ai un sigui wak. Dus aki nos ta mira, um, laat nos bisa kinan, la Inquisicion protestante, reforma, intolerancia y persecucion. Dus akinan nos por wak e website aki despues. Ok. So, un tiki pasenshi ki ban. Las resa. Dios ta yama tur su yunan fielnan ku ainda ta den e institushonnan religioso aki pa bandoná nan e sistemanan apóstata babilóniko aki. Dios ta yama eigenlijk pa bandoná nan. Ok. Tin un ruman ku por lesa esaki? Interesante. E iglesia kristian mas grandi di tur Revelashon 17, 1 i 5. Ta e Iglesia Katóliko ta realmente e gran prostituta ku mas di 1200 miyon di siguidornan na nivel mundial? Kòrda ku Beibel ta bisa ku e ta sintá riba hopi awanan, ku ta representá pueblonan, multitut, nashonnan i lenganan. Revelashon 17 15. Tur e denominashon kristian ku a sali for di dje ta mas chikitu den kantidat di miembronan, siendo den e kaso aki prostitutanan chikitu, sumando na tur huntu un 8000 miyon di siguidornan na nivel mundial. Yes. Ke men di, aunke nan sali, nan tòg eigenlijk ta parti, pasobra ta mama ku yu. Uiteindelijk nan ta forma me un team. Ke men di, et, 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 ta, e laat bisa asina, e ta un engaño pa kere ku e ta otro, e no ta otro. Ta wende? E ta gewoon un team. Anto Revelashon di 17 ta splika nos e klaramente, versíkulo 5, e ta bisa na su frenta tabatin un nòmber skibí, un misterio, e gran Babilonia, mama di prostitutanan i di e abominashonnan di tera. Awor, si un hende tin bens ta tende e ekspreshon, ta un Dios tin. No ta importá kon bo sirbié, ta un Dios tin. Ki rumannan ta pensa di esei? Sigur si tin un Dios, pero nos tin ku sirbié manera e ta pidi nos, manera e ta rekerí, manera ta agrad'é, manera Isaías ocho 20 ta bisa. Sí, ok, tin mas persona? Akaso un esklabo por sirbi un maestro segun e esklabo su propio vishon òf su propio boluntat? Si bo ta un esklabo, ta nifiká e ora ku bo tin ku someté na e e bo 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 rei, tòg? Bo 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 Tata Selestial. E Dus e ora ei ta nifiká ku mi tin ku sigui e boluntat pa mi por agradá mi shon. Si Beibel ta bisa, anto. Okay. Yes. Curva, aki konsentrá un tiki. Sí, tin mas persona? Kiko bo ta pensa? Un Dios tin kon ku bai bin, nos ta sirbi un Dios. No importa kon bo sirbi ele, tòg ta un Dios tin. Esei ta loke nos ta tende. Eigenlijk ora nos wak mi rumannan den e kaso aki, bèrdat un Dios tin, pero e ta importá si kon nos ta sirbié. Pasobra si no, Dios lo no ta hasi e yamada pa hende sali for di bou di e e iglesianan. E e yamada di Revelashon diesocho kuater aki ta simplemente pasobra e hende no por keda den e kondishon ei. Wak e kondishon ei no ta yuda hende kambia, e no tin poder. E kondishon aki, anke ku nan ta yama riba e nòmber di Hesus, e no tin poder. Si nos len wak, tin un versíkulo, wak mi ta kòrd'é, den Hechosnan, awor aki direktamente unda e ta atrobe, pero nos tur ta kòrda e historia kaminda e disipelnan a bai pa saka demoño i nan no tabata por hasié. Nan no ta tin poder pa yama eigenlijk pa saka e demoño. Entonces Hesus a mustra nan dor di nan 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 incredulidat, dor di nan desakuerdonan ku otro. Nos ta tin yen kosnan ta hunga wega ku Dios no por a aktua. Wak? Pero pa Dios por liberá un hende for di e e e kondishon ei, e tin di saka e hende for bou di e e e e laat nos bisa fo'i bou di dominio di Satanas. Ta bèrdat? So nos no por kana den e kaminda di Dios riba nos propio forsa, nos tin mester di e e esun di Hesus pa hasi esei den nos, atraves di nos. Dus ta importante sali for di Babilonia. Laga nos wak Revelashon diesocho. Anto nos ta djis lesa un parti hopi importante. Dikon Dios ta hasi esaki? Versíkulo kuater mes, si tu hende por les'é, i versíkulo sinku. I mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan, i pa bo no risibí di su plaganan, pasobra su pikánan a montoná yena te na shelu, i Dios a kòrda su inikiedatnan. Juist, e ta bisa no partisipá den su pikánan. Ke men den Babilonia ta kiko tin? Piká, partisipashon den piká, pero Dios di ta basta bo sali fo'i Babilonia pa bo no partisipá den su pikánan. Ke men, den otro palabra, por tin liberacion realmente den Babilonia? Liberacion? Sí. Sí, pero e nan ta den Babilonia, toch? E llamada ta pa sali for Babilonia. Juist. Correcto. Sí, pasobra Dios no ta bin um, libra nos, salba nos den piká. Juist. For di piká. Correcto. Bo wak e? Dus ta p'esei e yamada, ta p'esei e echo di ya, kada ken tin nan religion, kon ku bai bin ta e mesun Dios nos ta sirbi, etcetera, e no ta klòp biblikamente. Ta great si kende ta bai un iglesia. Nos por sirbi e mesun Dios, pero si bo ta bai adora Dios, bo tin ku adora e dia ku El ta bisa bo pa bo ador'é. Por ehèmpel. Pasobra si bo bai, bo ta bai, Dios a bisa bo, El a santifiká e sabat i El a bendishon'é. Awor abo ta bai riba djadumingu, pasobra abo ta bisa, Ya, ami ta hasié riba djadumingu, eri bo no ta bai haña Dios pa pa nada. Pasobra Dios ta bai te di Dios a santifiká, eri bo ta adorando e otro, ta adorando otro hende i no i no di esun ku a traha shelu i tera. Juist. Pa e por ta dediká na Dios, bo por hasié ku bo mente riba e Dios berdadero. Right? So mi ta kere niun hende den iglesianan ei Direktamente ta bai bisa ta diabel mi ta adorá. Nan ta bai pa adorá diabel. Nan ta bai ku e meta korekto ku ta Dios nan ke adorá. Mi ta kere esei. Nan ta bèrdat, pero bo por resultá di ta adorando tòg no e Dios berdadero. Pasobra nos ta mira esei den Génesis 4, kaminda nos tin e famoso historia ku nos tur konosé, esta Kain i Abel. Kain ta Dios el a bai adorá, no ta diabel. Pero su ofrenda a yega? No. No, Dios no a aceptá, pasobra a bin trese loke e tabata kere, el a trese loke Dios a pidi. I esei ta pasa awe ku nos tambe ku ta warda sabat tambe por ta hasi otro ke men ta bisa bo mandamentu, si bo kibra ku un bo a kibra ku tur. Pero en dado momento si nan ta warda nuebe anto uno ta kibra nan a kibra ku tur. Si nos tambe ta warda sabat kibrando unu nos tambe a kibra ku tur. Korekto, si ta men ko. Sí, pero sí, pero e ta ku nan ta adorá riba djadumingu, pero tin di nan inkonsientemente i tin di nan ku ta konsiente di ku ta e sábado di Señor. Sí, bo ta komprende? Pero Claro, claro, claro. No, e ta bon, asina me ta. Anto, pero e úniko verschil ta, por ehèmpel, den e iglesia di Dios, ora bon, no ta, por ehèmpel, bo ta bisa ku no ta hende perfekto tin, solamente den tin diferente hende, pero e siñansa dje iglesia sí, esei ta marka e verschil. E siñansa t'ei sí, awor ku ami ta obedesé ta otro, pero e siñansa t'ei. Pero e otro kaminnan e siñansa no t'ei, te pa obedesé. Yes, e ta superficial. Juist, ke men einan e verschil ta sinta, anto Dios tin su armada kaminda e ta yama e hendenan pa bin den e grupo ei, den e tou ei, ku ta siña e koki, pasobra a lo ménos bo a siñ'e, a lo ménos bo por pidi Dios yuda mi biba konforme loke mi a studia. Amen. No sé cómo de, pero ahí Amen. den nan deficiencia ta ku nan no tin e mensahe. Ke men no tin poder den e ta parse manera tin un poder, pero no tin. Ke riba djadumingu ta parse ku nan ta e poder di Spiritu Santu ku ta bai e momento. Ke no ta bahando. Juist, pasobra si nan ta ñe, Sí? anto e Kain tambe mester a ñe. Juist, juist. Duidelijk. Juist, so Dios no ta un Dios ku ta sí, e no tin, Santiago un diesshete ta bisa awe, no tin sombra di variashon. Ke men e no por ta awe bei mayan, pasobra e ora bo por konfia den Dios, ta Dios, Dios su sí ta su sí, su no ta su no, bo por konfia den dje. Eso Pero, pero mi pregunta bai awor, kon lo bo bisa un hende, ya di mes bo tin ku usa e metodonan di Hesus, Korekto. kon lo bo bisa un hende ku loke bo ta adorá ei, e loke bo ta adorá ta diabel bo ta adorando, ke adorashon na diabel, òf kon lo bo bisa un hende asina? Pasobra ta bon ku, pasobra nos tur konosé hopi hende, i ora nos ke bai den nos mes Kere ku esaki ta e loke nos debe bisa ku ta esei ta korekto. Por ta kai un tiki malu si kende no. Seke ami den mi kaso el a ofensa, el a kai komo ofensa den e sentido ku hende bira bisa mi bo ta bes ta ofendiendo mi ku mi pastor. Pero mi a bis'é ta para skirbi palabra di Dios. E palabra di Dios ta hasi e efekto awor ki no ta ami. Korekto, korekto. Pero e tin su, ya, souiso ku tin un pidi Dios en bèrdat e forma korekto pa bo drenta. Paso, un ta un asuntu di pa mustra hende ku nos iglesia ta mihó ku dibo, ku esaki. Dus un ta Amen. ta kuenta di, ok, Dios a bisa e kos, anto zuster òf hermana òf ruman, mi sa kon nos ta yama hende, pero esaki ta e bèrdat. Wak ta pará skibí aki. Ke men, un di e konsehonan semper ku ami lo duna den e kaso di nunka no pusha bo religion dilanti. Dus den e kaso di nos ta adventista, no pusha esei dilanti òf no hib'é mes dilanti, mi yo bisa den promé, pasobra pende no, pasobra si no ta bira un versus, eh. Si hende ta Testigo Jehovah ta bira Testigo Jehovah versus Adventista. Bo ku bo bèrdat, mi ku mi bèrdat. Pero No ta bo bèrdat òf mi bèrdat, sino nos tin bai na Beibel. P'esei Hesus a bisa e versíkulo ku nos tur konosé, Juan 17, 17, Santifiká nan den bo bèrdat. Oke? Bo palabra ta e bèrdat, e no ta, no ta nos bèrdat. Nos ta kana ku un bèrdat di Kristu. Yes, ta p'esei, ta p'esei netamente ku bo tin ku bai n'e palabra, mustr'é e pala, e, e, e ta para skirbí. Paso, hende tin tendensia ku bo ta defendiendo bo i religion. No. Loke Dios ta bisa ta para skirbí. Juist, juist. Anto, mi ta bin pa Jennifer un be, wak loke ta un di e metanan di e serie aki ta pa hende por mira no, pa hende por mira e bèrdat i aseptá e bèrdat den e liña aki. Pasobra, wak, Dios ta tin un pueblo na un dado momento, Israel. Right? E no a kuminsá ku Israel. So Adam no tabata israelita, Eva tampoko. Ta despues a bin ku Jacob ku a bira Israel. Nos a studia esei tambe den e seri. Anto Dios a skohe nan, pero menko ku el a skohe nan, e manera e ta bisa, Dios ta buta rei, kita rei. Ke men di el a buta Israel, despues Israel me a rechasá Dios tantísimo bia, te ku e ta tin ku pas'é p'e gentilnan. Pues nos yu no ta indispensabel, pero e bèrdat sí a keda kana fo'i Génesis te Revelashon. Ami ta disidí si mi ta apsept'é. Sí, e e historia ta e ke men di nunka mi no ta pusha religion dilanti, pasobra religion ta salba ñu hende, sino ta e bèrdat di Kristu. Kristu i su bèrdat. Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida, el a bisa. Niun hende no por yega serka e Tata si no ta pa medio di mi. Ma ora nos tin fo ku nos ta sali pa evangelisá òf topa un hende, un kos mester tin den bo mente, Mi ke hiba e hende aki na Hesus. Wak-e? No na mi, sowieso bo ke p'e bin e iglesia, si ta ta bon notisia bo ta bai p'e bin, si ta tenahe, whatever ku bo ta bai, bo ta grei p'e hende e binnan, Pero bo obhetivo mester ta Hesus. Wak, bai i hasi tur nashon disipel di mi. No di un iglesia, sino di Hesus. Wak, ora ku bo hende namorá di Hesus, anto e komprondé e bèrdat di Hesus, wak, e hende outomátis ke bira rònt unda ke bira, e ta bin den iglesia adventista. Wak, e ta bin, pasobra ta einan tin e ko, einan tin e bèrdat. Oh, mene, nos por ta basilando ku e bèrdat komo komo miembronan di iglesia, pero e iglesia tin komo fundeshi e bèrdat sí. Wak, dus e e hende mes ta bin drenta pasobra el a mira, e ta bai mir'é. Mene, nos trabou ta kon hasi e obra i bende na Hesus. Jennifer? Ya, ki mi por bisa despues? Ya, papi, brother bisa tur kos kaba. Ta p'esei loke Ruman, bo ta zona leu, sorry. Sí, bo stem ta leu bèra, sí. Awo, awo, bo ta skucha mi mihó? No, menko. Mihó? Sí, va, Menko, dale. awo. Ay, no, tu ya con Ya, Jennifer. awo, Sí, sí, sorry. amigo, amigo. Sorry, Ruana, mano. Ya, ma, solamente mi kier a buta bij ta caminda Lino ta bisa, cu ora nos ta um, studia cu e persona, nos tin cu presenta Jesus na e persona, ene tin cu namora di Jesus. Anto ora ene namora di Jesus, cu bo cu ene drenta iglesia, corda bon tambe cu ene tin cu reconoce cu e ta malo. Dus caminda e ta bay ta hende malo manera e tin. Pasobra nos tur ku ta serka Hesus ta rekonosé ku nos ta malu. Anto ku e mentalidat aki, e hende aki ku drenta ku e amor aki, e no ta bai nunka fe Hesus, pasobra el a namorá di Hesus. Anto asina su fe i su zelo tambe lo krese den Hesus, asina su rais ta hasi e e e e e e parábola di e e e simianan. Si nos prepará e tera korektamente manera Hesus ta manda nos prepar'ele segun su poder i no segun nos konteksto. Hibando e palabra i puramente e palabra, pasobra e palabra riba su mes tin poder, anto e ora ei ku e hende drenta, e hende no ta bai nunka mas. Pasobra religion, manera Brother Steve a bisa kaba awor ei, no ta lokual ku ta salba bo, sino bo amor i bo obedensia na bo Tata. Pasobra Hesus a bisa, Esun ku stima mi ta wara mi mandamentunan. Esei mi kier a bisa. Amen. Mi por a bisa algo chikito asina? Sigur, sigur. Sí, mi ta mee eens ku Jennifer, 100%. Anto esei tambe ta laga, bijvoorbeeld, mi konosé e King James Version Bijbel, manera un hende resele òf ku un hende ta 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 sitando un Bijbeltekst, mi ta ora ku nan siter un di King James Version, ta bisa no, e koe ta klòp, e tekst ta klink hopi bekend den mi orea. Pero na momento ku nan mester sita siter di New King James Version òf un di e otro vertalingennan, mi ta kiko ta kua idioma e ta, ta ki nan ta papiando, unda nan kua Bijbel nan ta resa? Pasobra e no ta klink, e no ta zona manera e kos ku ta familiar pa ami. Esun ku ami a kustumá kuné. Pero mi ta ni komprondé e Bijbeltekst. Ta mesun kos, ora ku un hende mira ku el a komprondé e bèrdat, a ku el a tende, el a studia e bèrdat pa su mes, ora ku e tende un eror, no ta bisando ku e otro vertaling ta un eror, pero kon als voorbeeld, ora ku e tende un eror, e ta bisa, no, e kos ei klink nit goed. Ta p'esei nos tin ku hiba nan bèrdatmente na Kristu Hesus, para ora nan konos'El di bèrdat, e ora tur sobrá kos ta bini. Tur tur e sobra kosnan ku nan mester sa tur alles kom daarna. Anto nan ta e ora en de momento nan tin un kurason tambe akseptabel pa nan por aksepter e bèrdat. Si no nan ta bai den guera kontra di e bèrdat pasobra ya si ta nan naturalesa. Sí, korekto, korekto. Mi ruman, mi por bisa algu? Mi ta eens ku boso tur, lokual boso ta bin kuné dilanti. Boso tur a papia di presentá e bèrdat, pero e Lokual ta mas importante, di mas balor, ta di biba e bèrdat, demostrá e bèrdat den nos bida diario. Anto di e manera ei, esei ta e testimonio mas poderoso ku tin, e testimonio personal. Di e manera ei, esei ta e método ku Hesus a usa gana nan konfiansa i di mes nan bin ku e preguntanan serka nos, nos ta mustra nan di e Palabra di Dios para skirbi. no? I demostr'é na nan. Nos no ta bai imponé nos mes riba nan di ningun manera. I nos tin ku kòrda, hopi bia ta wòrdu bisá, iglesia ta un un ziekenhuis, un hospital, pero iglesia nos tin ku mir'é mas pa ku un un instituut, un opleiding ku nos ta siña kada dia for di dje. Nos ta hende nan mal. Ora nos bautisá, no, Señor a libra nos, no. Awor nos ta drenta den skol pa sigui siña. I dor di e siñansa ei ku nos tin e konsagrashon diario ku Kristu Hesus, Hesus ta esun ku ta forma nos kada dia di nobo. Pasobra ta Hesus so ta e úniko ku por duna e salbashon, un ta e iglesia, un ta e religion. Ta e ta Hesus ku ta doño di e iglesia, ta e ta esun ku ta duna nos salbashon, basta nos tin e relashon íntimo kuné dia tras dia. Korekto, sí. Wak den, nos bisa manera den e parti zorg, hermana papia hoy di e iglesia di un hospital, bèrdat. Pero sowieso bo no tin ku drenta, laat ons bisa bo a drenta ku un pia, no? Laat ons bisa bo pia kibra, bo a bai hospital, pero si bo pia keda kibrá, bo tin un problema. E pia tin ku drecha un dado momento, tòg? Bo tin un herstelperiode, dus den iglesia tambe bo no por drenta keda meun ko. Anto hopi be por ehempel aki nanan, nan ta bisa ok, si bo ta un hende ku bo no ta fix, nan ta bisa bo ok, bo ta drenta un langdurige zorg, no ta berdad? Dus ta un otro tipo di forma nan ta bay deal ku bo. Bo comprende? Dus e hospital bo ta drenta pa bo kura, pa bo sali. Dus eigenlijk loke mi ke menta ku den iglesia ta un hospital si, pero e nos no por drenta keda ku e mesun e meun dolor di kabes ku nos a drenta ku ne. Si nos ta krese, pero nos tin kresementu si. Ok, awor, biniendo bek, pero lokual hermano a splika ta bon si, como djis añadi esei. Pa mi bai bek akinan, pasobra sowieso nos tin un avansá pa kue. E, e di sinku iglesia. Pero ok, aki nos ta mira riba screen entero un mapa di e comienzo, 538, iglesia di Tiatira, ku a bin terminá na 1798. Right? El a bin terminá ku e, e nan ta ku e papa preso, el a muri, el a haña un herida mortal. Dus nan a para e, e nan a kòrta su, su, su dominio. Su power, su forsa di, di, di persiguí, su forsa di heru, manera Daniel a mir'el den Daniel capítulo shete. Pero ta tin un kos mi kier a touch awor ku rumannan a bisa awor, evangelismo. Sí, laat mi djis ku un pida so, si otro ora mi bin bei bek mi ta present'é. Pero esun di evangelismo, mester nos a bisa bèrdat awor, nos ta presentá Cristo na e hende. Anto, Hechosnan dos, kiko e apòstelnan a prediká? Nan a prediká Israel, kon e bisa, religion di Israel? Nan a Kristu no. Juist. Kristu nan a alsa, tòg? Juist, juist. E koe a trese hopi hende den, den fe. Bo a ke? Anto nan ta tin e iglesianan aki aya, iglesianan den kas, ku tur e tipo di kon ai. Pero ta Hesus nan a presentá. Juist, Hesus nan a prediká, juist. Juist. Anto esei ta e klave dje kos. Anto nan a bis'é den Hechosnan kuater 12, No tin niun otro nòmber pa medio di kual hende por salba, sino den nòmber di Hesus. Wak ta hopi poder Tin menos ta onderskate, pero e nomber di Hesus tin poder. Te koe nan a prediká tòg? Ta den e nomber di Hesus e hòmber ki ta pará dilanti bosan, bon bon di salú. El a nanse malu, pero Hesus a kur'é. Koe ta ta evidensia te koe. Dor ku ta ken bisa awor? Sí, hermana Dulce. Anto hermana Dulce bisa nos bidanan ta testifiká bèrdat. Anto e koe mi a menshoná siman pasá, ku tin hende bo no por presentá nan evangelio pasobra nan no ta bay òf beibel pasobra nan no ta kere den e koe mes. Pero si nan por mira algu den nos bidanan si. Anto e kos ei ta hiba nan uiteindelijk tòg na skritura. Wak ke men tin e ta wòrdu testifiká pa medio di nos bidanan, e testimonio di mas poderoso manera Dulce bisa awor. Pa nos avansá, e ta bisa ta impaktante pa nos por lesa e deklarashon trágiko di Hesus. E di, I lo mi mata su yunan ku pèst. Esaki ta Tiatira, eh? Ke tur bai. E ta bisa e sentensia aki ta parse di ta indiká ku su yunan ku a sali for di dje komo institushonnan religioso estatal tampoko a buska e kaminda di arepentimentu. Ma mira, dus nan nan ta bisa nan no ta den mama, pero tòg nan no a arepentí tampoko di nan erornan. Anto e ta bisa ku tur su konsekuensianan negativo, siguiendo di e forma ei e mesun ehèmpel lamentabel di nan mama spiritual te na final. Ta p'esei e institushonnan religioso aki, komo e yunan di e prostituta, ta parti di e gran misterio di Babilonia i mester bandoná nan. Awor, mi ta bole para ketu akinan. Pasobra e kòke ta hopi importante. Wak, mi pregunta avenochi ta kon den kòrte mester kontestá un kos largu. Si Dios kòrda bon, Tiatira, mi ta bole hasi pregunta, Kua pueblo e ta? Pueblo di Dios eigenlijk of ta pueblo dje enemigo? Ken Tiatira ta? Tiatira ta pueblo dje enemigo. Ok, ma tende un ta bisa di Dios, un ta bisa dje enemigo. Tiatira, ken su pueblo ta? Ken su iglesia ta? Kiko otro rumannan ta pensa? Ami ta kere ta sentensia di Babilonia, pasobra e ta bisa um, ku lo mi mata su yunan ku pest. Anto e ta papia di e mama spiritual te na final, instrukshonnan religiosonan ku lo bai tini, e prostituta, dus esun ku a meng su mes um, Ya ku ku ke men prostituta ta nifiká tòg un muhé ku tin diferente hòmbernan, dus un un kas ku tin diferente diosnan. Dus mi ta kere ku e ta e e Ya, ami ta kere ta iglesia romano. Ami ta pun, ami ta bisa asina. Sorry. Ok. Ami si e ta fout, mi klara mi. Yes. Ok, laat me bisa rápido. Para bo, nos ta studiando e shete iglesianan. Tiatira ta un di e iglesianan den e shetenan ku ta di Dios. Pero nos a bisa esaki ta e era di apostasia. Ke men e era ku kaminda e iglesia a pasa den e apostasia aki. Anto, p'esei mi a highlight dia pasá, tres, un par di ratu pasá, mi a highlight e versíkulo 24 di Revelashon 2, ku a mustra eigenlijk ku ta tin algun den nan ku sí no a tene n'e siñansa. But agora nos ta tochi, anto e ta den versículo 24, ke men e ta e iglesia di Dios, pero e iglesia di Dios ta dividí den esnan ku a sigui e mama i esnan ku a sigui Dios. Bo a ke? Anto te nos ta kue ehèmpel kon e ta tuma lugá awe tambe den iglesia di Dios. Wak, nos a papia dje apostasianan tambe ku ta aktualmente den Dios su iglesia. Anto mengo ku a sosodé ku Tiatira, e mesun kos ta sosodé ku Laodisea tambe. Bo ta kòrda nos a tòchi? Te mas e pregunta ki nos tin ku hasi awo, e iglesia ta Babilonia, sí òf nò? Nos a papia di tur eseinan. Anto, e iglesia Tiatira no ta Babilonia, Pero si Babilonia drenta den dje. Oke, si algun di nan a tene n'e siñansa di Jezabel, cual ta representa awe e sistema papal. Ke men e iglesia Tiatira di Dios, hopi di nan a tene n'e siñansa di Jezabel. E ta bis'é, nos bai, nos les'é, Revelacion 2, anto versículo 20. Tur ruman por les'é? Lesele. Revelacion 2, 24. No, 20. Ok, Revelacion 2, 20 ta bisa. Sorry, ta bisa asina aki. Ma mi tin esaki kontra bo, ku bo ta tolerá e muhé di Jezabel, muhé Jezabel, Kende ta yama su mes profeta, i e ta siña i e ta hiba mi sirbidónan riba mal kaminda, pa nan kometé aktonan di inmoralidat i kome kosnan sakrifiká na ídolo. Ok, bai 24 awor. I 24 ta sigui bisa, Benochi, Ma mi ta bisa boso, e restu ku ta na Tiatira, Kendenan no ta tene nan e siñansa aki? Kendenan no konosé kosnan profundo di Satanas, manera nan ta yama nan? Mi no ta pone ningun otro karga riba boso. Ok, así mir'é, dus algun sí, algun no. Iglesia di Dios. Pero algun, Amen. algun sí a skohe pa tene na siñansa di Jezabel, ku ta nan skohe den e kaso djawe, den nos tempu ta e siñansa di Roma. Nan ta tene na dje. Pero fo'i nan, fo'i iglesia ku ta militante ei, Dios ta bisa ku un triunfante. Amen. Wak? Dus ta ta loke pasa den pasado, te ku e mes ta ripitiendo den nos tempu aki, nada diferente. Bo komprende? Dus ta p'esei nos ta bisa awe ku e kòke mi kier a para ketu riba dje. Wak, si Dios a benta un par di nan riba kama ku pèst k'eseinan, mi pregunta ta, Dios lo hasi e mesun kos awe? Di nada no a bai solo. Juist. Yes. Asina mes, ke men Dios te e, ke men loke nos ta lesa aki, den di Tiatira, ta loke nos por lesa di Laodisea tambe awe. E no ta, e no ta diferencia, ke men di un kos mi por bisa, Señor yuda mi pa mi no ta den esnan ku ta tene na e señansa di Jezebel òf di Roma. Wak? Dus mi por skapa solamente dje pèst ei si mi tene na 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 Hesus. Wak e ta bisa. E versíkulo, ku e? Sí. E versíkulo ta sigui bisando, Tur e iglesianan lo sa ku ami ta esun ku ta saminá mente i kurason i lo mi duna kada un di boso segun boso obranan. Mira e versíkulo 23, esun promé i esun ku admira kabe lesa hoy, e versíkulo promé ta mustra nos ku Hesus ta papiando akinan di un huisio. Awor e pregunta ta, Laodicea, nos iglesia awe, e ta un iglesia di huisio? Bo a ke? Nos a lanta, e iglesia ki a lanta net den e tempu kaminda Hesus a bai start e huisio investigador i e huisio ta kuminsá pa kolmo ku nos promé. A mira kon importante e iglesia final aki ta. Awo hopi be nos no ta tum'é, Dios yuda nos pa nos tum'é kon aki na serio, paso mi ta kere hopi di nos, hinkando mi tambe den, no a komprondé importansia di e iglesia final aki, ku ta un iglesia bou di wisio, un iglesia ku lo pasa promé ku tur hende den e wisio. Nos ta para ketu riba Pues e esei? cas di Dios. Ke manera ora nos ta waron waron ta nos nos ta e proménan ku ta pasa. E koi ta befel ruman. So wak si un hende pasa promé bo ta bisa ah ta asina el a wòrdu husgá. Bo ta kore drecha pero ta nos ta e promé. Nos ta komete ruman ke men e kos ta kuminsá na nos. Anto ta bisa, aki JesuCristo ta pone e revelashon duru di e versíkulo anterior den e konteksto di e huisio final, den kua e iglesia di Tiatira lo paga hopi pa tur su maldatnan pa kua e no tabata kier arepentí. Pregunta, Kiko nos por yena na Tiatira einan? Kua iglesia? Advent, esnan ku ta warda Dios. Juist. Bo mire? Dus den iglesia di Adventista lo paga hopi pa tur e maldatnan den kual e no tabata kier arepentí. Kada un lo risibí su rekompensa segun nan obranan. E ta manda bo bai na e parábola di Mateo 25. E ta bisa manera e sabio Salomon a bisa den e último versíkulo di su buki, Pasobra Dios lo trese tur echo na huisio, sí, na huisio tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. Wak, tin be, bo ta ora bo trese e temanan asinki dilanti, un hende por sak'é for e konteksto, anto bisa e e pero ta dikon ta papia asina di e iglesia, pero no ta e, no ta ami, sino Skritura me ta bis'é. Bo a ke? So, so kon ku bo bie, kon ku bo bòlta e Beibel, Dios a bisa wisi ta kuminsá ku nos promé. Kon ku bo bòlta, kab'é abou, les'é di patras bin dilanti, o dilanti bai patras, wisi ta kuminsá ku nos promé. E ta konta pa kada un individual, eh, den e Tambe. iglesia. Yes, yes, sigur, sigur, pasobra individualmente nos tin bai skohe, eh. Dus e skoho no e no por tuma e pa bo, Pero bo ta skohe, anto ta individualmente bo nomber ta pasa tambe. Dus nos e no ta pasa mane, ah, iglesia refugio ta pasa den e huicio. No. De refugio ta cada un di nos. Ah, iglesia bon noticia. Ah, anto bo por sconde, eh? Bo por dek bou di un ruman. E huicio ta pasa, si, ta pasa voorbij. Bo por sconde entre hende. Pero Sorry, mi, ta bo nomber ta pasa. sorry, mi Sconde? tin un pregu- mi tin un Sí, pregunta. Bo a bisa ku huicio ta kuminsá ku nos promé. Ku korekto. nos bo ke men ku e pueblo di Dios, e yunan di Dios, òf ku nos komo Adventista di shete dia nos? Ok. E ta kuminsá bèrdat ku esnan ku ta profesá Kristu, hermano bai ta bisa tambe, Beibel tambe ta bis'é, nos ku ta profesá Kristu, souiso nos òf lain pone asina aki, Bai un tiki mas leu. Sí, e kas di Dios. Bai bai un tiki mas leu. E hende ku no trese su ofrenda, a bisa su bestia, por ta un lamchi, pa su pa pa arepentimentu di e tempu di e santuario. Su nòmber ta bai uh, idenan, su piká ta wòrdu registrá komo konfesá, pordoná. Ta ken su pekanan so ta wòrdu registrá ku Ku pordon su tras. Esnan ku repentí, konfesá i trese e bestia. Juist. Bo a ke? Si ta un palabra kla, esei ta kontesta eigenlijk tambe. Ta ku nan i Dios ta kuminsá promé. E hendenan ku a profesá Kristu, e kas di Dios manera Beibel ta pone. Despues ta dil ku e sobrá. Oh, meneer, dus e sobrá nan, e hende ku no tin e konosementu ei, ta tin e no tin e. Pero ami ku bo si tin e. Anto ta kuminsá ku nos promé. Oke? Dus wak, e ta mi duna un ehèmpel asinki, eh. Dos, bo tin dos yu. Un yu hòmber di diesinku aña, un di shete. Ora ku nan dos sali, algu a pasa, nan a tira piedra riba dak ku hende kore bai. Ora nan yega kas, ken di nan bo ta tuma responsabel? Esun dje sin dje shete, Esun mayor. esun mas grandi. Esun mas grandi, toh? Ya, Pasobra mas grandi. e sa mihó. Bo me entiende? Hopi bia grandi también koke mucha chiki. Tambe gusta. Pero bo ta atende ku esun grandi. Enton mi ta kòrda semper, laat nos bisa manera mi ruman mesun, mi ruman ta chiki asini. Semper ta, e ta ta hasi malu kore bai. Enton mi mama ta bisa, mi tata ta bisa ku mi, oye, so mi sa mihó no. Wak, enton asina Dios ta deal tambe. Nos sa mihó. Bo konosé David. Sorry, mi por- mi ta puntra toch iets anders. Nos como esnan den na ku ta na bida of Sí. esnan ku ta morto? Ok. Sí, dus hermano ta pidi e huisio. Sí, Dios, e ta kuminsá ku e mortonan a promé den Cristo, nan e pone asina, Adam bien riba, Despues, na un dado momento Dios ta start esun di e bibunan. Ok, den Cristo tambe. Dus e huicio cu a cuminsa, cu nos ta bisa e huicio investigador, a cuminsa pa e mortonan prome, den Cristo, anto despues e ta pasa pa e bibu. Awor, dicon Dios a cuminsa atrobe, e mortonan no por, no por, laat nos coge e versiculo, Hebreo nuebe, Hebreo, ya, tin ex, Eclesiastes tambe ta bis'é, pero Hebreo nuebe ta bis'é hopi duidelijk. Hebreo nuebe 27. No sa si tin un ruman ku ke les'é. E ta bisa, I meskos ku i meskos ku hende ta destiná pa muri un biaha so i despues di esaki ta bin huisio. Juist. Ke men di ta bin huisio despues di morto. Dikon? Pasobra un por lanta arepentí mas. Un por lanta drecha su mone ba muri, ba muri, ba muri den Hesus gol. Mane Pablo a bisa morto ta ganashi. Ba muri tremendo den Hesus, bo por drumi dushi pasobra Hesus ta lanta bo, no tin preokupashon, bo ta lanta. Pero si bo muri pafó di Cristo, esei si tin un problema. Mane Hesus ta kuminsá yora i ke huisio dje bib mortonan den Cristo, pasobra nan e ta regla, lanos pone asinki, e ta regla nan konan. Despues, e dado momento kaminda nos tin ku tuma desishon, servisio di bibunan ta kuminsá kaminda nos ta tuma nos desishon. Ok? Dus, por ehèmpel, den e tempu di e lei dominikal, kaminda nos ta skohe finalmente ken nos ta sirbi uiteindelijk. Ora nos kohe esei final, ken nos ta bai sirbi uiteindelijk? Sea bestia i su imágen, òf Dios? Anto e nanan tambe despues di esei Dios ta sera e e asuntu ei. Anto e ora ta huisio pa esnan ku ta na bida den e momento ei. Sa si e ta e ta e ta komprendibel? Si e ta komprendibel e pidi ei? Laatste mi no a komprendé. Esnan ku ta keda na bida nan huisio ta wòrdu tumá último? Si, último, si. Esnan ku keda na bida. Sí, la la mi pone asin aki. E huisio di e bibunan, òf la mi pone asin aki. Dios ku nos ta sirbi ta un Dios di amor, tòg? Amèn. Juist, nos ta sirbi un Dios di amor. 2 Pedro nan kapítulo 3 ta bisa ku Dios eigenlijk, un ta tarda el a tarda, ma ta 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 pasenshi e tin. Ku nos, ku e no ke pa nos bai pèrdí, pero pa nos yega na arepentimentu. E ta bisa bo den Ezekiel si mi ta ta bisa bo Dios no tin plaser den morto di e malbado, sino e ke pa nos yega na arepentimentu. Tòg? Ok. Amen. Dus, den Dios su amor ke ta hasi? E ta kuminsá ku su kas sí, pero kua? Esnan morto. Ke me ainda bai ami ku bo ku ta na biba, ku ta na bida awe, ainda bai nos, nos, ainda bai tin, tin chèns pa nos. Ja. Pero, kiko a pasa den e tempu di Noe? Pasobra den e tempu di Noe, ta mesun kos ku nos tempu Hesus a bisa, pasobra den e tempu di Noe ta tin esnan ku a muri promé ku e diluvio, den Hesus i pafó di Hesus. Bo aki, pero esnan ku tabata na bida tabata tin ku tuma e desishon pa drenta e arka si. Òf keda pafó. Juist, bo a mir'é? Bo a komprendé. Bo a komprendé. Juist, anto esnan ku a dre, esnan ku lo a drenta lo a salba no. Esei ta ta e yamada, tòg? Ya, ya, e ta duidelijk pa mi. Juist, anto esnan ku ta na bida ku no a skohe pa drenta, souiso kiko kiko a spera nan? Morto. Morto. Morto di gracia sera. Juist, wak? Morto eterno. Juist, anto den e tempu final aki ta mesun kos ku e tempu di Noe, esnan ku a muri kaba, no por hasi nada pa nan, ku bin deluvio si òf no, no ta niun influensia riba nan, so nan ta morto kaba. Pero esnan ku ta na bida, ta bai bini e yamada final di e mensahe di tres angel, e di kuater angel, Revelashon 18, ta e yamada di sali fo'i Babilonia, e plaganan ta bin kai, repentí, tur eseinan pa bo no haña e marka dje bestia su imágen, enton e ideanan awó, e pueblo di Dios tin un skohe pa promé nan, ken nan ta adorá? Uiteindelijk, si nan skohe e Dios Kreador, esun berdadero, e ora ei nan finalmente ta, nan a bisa sigui, nan ta keda den Hesus. Als het ware nan a drenta e arka. Nan a pone asin, eh? Nan a drent'é. Brother Steven, mi mag puntra algo, se ko keda draai den mi mente, o mi sa, mi mente ta pensa otro un tin ora. Pasobra wak, ora ku nan drenta apostasia, ya nan no ta pertenese na Cristo mas, toch? Mi ta puntra, eh. Papiando di e Iglesia di Dios aktual, toch? Ja, ja, ke men e tira tira aki, ke men hoy pas Brother Steven a bisa e ta un di Dios su iglesianan. Pero anto mi a comprende e parti ei, pero ora ku e drenta apostasia e no ta di Dios mas, toch? Ok. E iglesia, um, Wala in pone asin, hermano White ta pone den buki di Eventos del Ultimo Dia, e meun prinsipio ku nos ta lesa den Revelashon 2 akinanan, ku e iglesia den e tempu ei, Tiatira, un iglesia militante bo tin ku mira. Mesun kos ku nos komo adventista, un iglesia militante. Pero den dje, Den dje, Dios no a bisa ku tur hende ku ta su nòmber. So, hermano bai tin un sita ta bisa, no ta tur hende ku su nòmber ta skibí den e bukinan di registro di iglesia, su nòmber ta skibí den e buki di den e buki di bida. Bo wak? Pero, ta p'esei nos tin ku lucha pa nos ta den e banda di Hesus. Pasobra nos awor ke bo por mira yen kos, bo por mira fiel, infiel, bo por mira apostasia, pero hende por repentí. Wak ke? Un hende por repentí, anto switch bai na e banda di Hesus, si ainda tin tempu p'e. Si ainda, eh? Ainda, Ok, bo anto ta p'esei vacilá Hesus a bisa muchu, nos. pasobra e Spiritu Santu por yega un kaminda ke no ta deal ku e hende mas. Despues di a deal tantu kuné. Te men e kòki ta hopi peligroso, pasobra ta un un wak awoki e ta hopi konfuso. So bo no sa ken ta ken, bo no sa ken ta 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 kon, bo bo ta mira kosnan si, bo por bira bisa ey no e akto aki ta akto di diabel, bo por mir'é, bo por identifik'é, pero e hende por repentí. Bo wak e? Hende por. E por repentí por bai perdí. Laga nos dies ku e vers un ratu bek. Ok, versíkulo 25, 26. Di? Di? Sí, di Revelashon 2. Ni mesun tia tia. No tia? Sí, sí. Dale nomás, sí. Versículo, aunque una me tengo misa? 25, 25? 26, sí. Ok. 25 te bisa. Nos tem de baile otro. Oh, mi la cerca. No se entretiene mesmo. Sin embargo, oh, sin embargo, lo que boso tin, tene firme na dje te ora mi bin. I esun ku vense i esnan ku hasi mi boluntat te na fin, na dje lo mi duna outoridat riba e nashonnan. Ok, esun ku vense, bo a mira dus e ta su yamada individual, Esun ku vense i esun ku hasi mi boluntat te na fin, pasobra ya bo por siña wòki, ma ya no, pero esun ku keda te na fin, lo mi duna outoridat riba e nashonnan. Ke men, e den e kaminata aki, esei e wak, ke men si bo wak e bon, nos no por a bisa e iglesia no ta di Dios pa kousa di algun ku ta den dje. Sa si ruman a kapt'é. Amen. Si, si no, nos por a bisa e ora ku e promé iglesia tampo tambe ta tata un iglesia apóstata. Paso un, un di nan tambe ta ta tin un apostasia of un ta tin un apóstata fe den e promé iglesia. Sí, Pero sí. ku nos wak Juan 17 versíkulo 15 kaminda Hesus hasi orashon, el a bisa, I pray not that thou should keep take them out of the world, but Right. thou but that thou should keep them from the evil. Dus e iglesia Tiatira, e ta el a pasa den un, un periodo ku ta tin apostasia, pero i nanan Dios, e orashon aki tambe ta, ta pa nan, pa, pa Tata por preservá nan for di e maldat. Ok, laat, laat me pone asina aki. Mi ta bai clausura un bek, si no se pasa tempo. Pero laat me pone asina, wa, rumannan sa di kon eigenlijk, so mi a yega di presenta e tema aki par di ratu pasá, di kiko e iglesia di Dios ta. Kon nos tin ku mir'é bíblikamente. Wa, hopi be, ta di kon nos ta pega den e kos, pasobra nos ta wak e iglesia den e setting di un organisashon. Esei hopi be den nos mente ta bin dilanti komo iglesia. Pero organisashon ta simplemente manera nòmber mes ta bis'é, organisashon. Dus bo tin, laat ons bisa na na Hulanda bo tin Bon Noticia, bo tin den Mariahoeve, bo tin Pilares de la Fe, bo tin Den Bosch, bo tin NEO, pero tur ta bin sera na uni. E nòmber mes ta bis'é, uni, e union. Bo a ke? Organisashon, organisá. Ke men ta simplemente esei e ta, pero no ta esei ta hasi e kos e iglesia. E echo ku nos ta online via Zoom awoki, mi no por bisa ke no ta iglesia djis paso e no ta gewoon mará bo i algu. No, e ta iglesia den e kaso aki online. Ruman a kapt'el? Sí, e iglesia ta hende. Kaminda tin dos òf tres reuní den mi nòmber i nan lo mi ta. Wak? Dus e no ta gebou, e no ta un muraya, e no ta e echo ku ampa sombra mo bini awe na laat nos mele bon notisia, dus m'a yega iglesia. No, e iglesia a yega den e edifisio pa adorá Dios. Bo a mir'é? Anto ora bo tin e konsepto ei bíbliko di kiko ta un iglesia, anto e ora bo por komprondé dikon e iglesia no ta Babilonia. Wak, pasobra bo tin un mir'é, Dios tin su pueblo. Juist, anto den e pueblo tin algun hende ta causa division, algun hende ta den Babilonia, pero den ke men den Dios su hendenan e tin e fielnan. Ta p'esei e no por yam'é Babilonia den su totalidad. Quizás ruman a comprendé. Pasobra yora Dios no tin nada no. Meskos ora e pueblo di Dios ta sali for e egipsio, ta tin e pueblo di Dios, pero ta tin esnan mesklá tambe ku a uni ku nan. Juist. Pero ku e pueblo a sali huntu ku algun mesklai, pero ora ku Dios wak, laga nos bisa riba e helicopter view, e ta mira un pueblo, pero den e pueblo ei e ta mira su fielnan. Anto, ya, e restonan ku no a skohe p'e, mester esnan ku a skohe pa ta na banda dje enemigu, pero e ta wak e fielnan ei ketu bai, su wowo ta riba nan. Rumannan komo e? Sí. Juist. Pasobra ta un kurpa e ta, Cristo ta e kabes, e ta kabes di e iglesia. Ke men, den otro palabra, nos tin ku gewoon tin ora buta un banda religion djis un ratu pa nos por mira e iglesia manera Dios ta mir'é. Bo comprende? Anto Dios no tin límite, Dios, Dios ta tur kaminda, Dios, pa Dios e tin un iglesia gewoon den e mondinan di Afrika. Bo comprende? E tin su, su iglesia por ta sinku hende ta reuní den, den un mondi di Amazona ya na Brasil. Ta Dios su iglesia. Bo a keda sinta mará na un ko pasobra e nos a yam'é un nòmber. No. Bo Pero comprende? den un, pero den un bèrdat. Den un bèrdat, Un ja. spiritu. Sigur, sigur, den un bèrdat. Pasobra ta Hesus a bisa, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Santifiká nan den bo bèrdat. Bo palabra ta e bèrdat. Dus, pa mi bolbe bin bèk, promé mi bai sega bo Jennifer, Ta p'esei, aunke Tiatira ta un iglesia den e era di apostasia, Dios no a kue henter e iglesia bisa, Na mi tir'é den prulebak. Pa kousa di e ele, no ta kòrda Mateo 24? E di, Pa kousa di e e e elegínan, mi ta hasi dianan kòrtiku. Anto tin un sita di hermano bai masha bunita mes. Bo sa ki ta bisa? Ku Dios ta mira, laga nos bisa, si Dios tin ku ba salva, mas e ta un hende e ta si'e. Pa kousa dje esun hende ei. Ora ku Dios ta skrudriñá, e ta bisa bo, e ta wak komo si fuera ta wak. Gewoon ta un hende tin. Ten bo mira kon importante un hende ta pa Dios. Sí. Juist. Sí. Korekto. Juist. Ke men di e famia di Lot ei, manera Sandra ta bisa ei, un ta pasobra e mester ta mil hende. E famia mes a keda, Dios a salb'é. Ta p'esei mester di bisa bo su iglesia ta den su totalidat aktual ta militante, masha great mes, pero fo'i dje militante e tin ku saka su pueblo triunfante. Wak ke? To nan ta sigui bai. Wak ora bon, Dios, loke Dios ke ta esnan ku por represent'é, ora bon, e koki ta un guera ta, eh? Repres, esnan ku por representá e karakter di Dios. E triunfante ta bai representá e karakter di Dios riba tera aki. Ok, Jennifer, nos bai clausura un be un be rumannan. Ya, ta p'esei mes mi a mi mama Samuel a pidi mi clausura p'e pasobra e tin ku e mester a bai buska su mama. Dus Ok. vandaar. Ah, ya. Ya. Sí, sí. Ke men di Ya. asina ta, mi ruman, e ta komprendibel? Si tin algun duda, laga mi sa, mi ta, mi ta, nos ta, nos ta, nos ta kue kualke otro kon. Sí, kua pa yuda klarela. E ta bon, e ta tin ruman a puntra bo i e ta, e ta duidelijk rumannan, dikon uiteindelijk. Nos no por yama e iglesia tòg, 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 apesar di tur kos, Babilonia. Ami a komprondé ku ta p'esei tambe Hesus ta bisa ku nos no tin ku bandon'é, pasobra na na den huisio e lo ta esun ku lo sefta. Bròder komprondé mi òf skucha mi? Pará mi un ratu. Ja, juist. Ok, dus nos e parti di bandoná i tambe, mi ta kere den un otro okashon, nos lo toche, pasobra ta kai den e, por bisa ta kai den mesun kos ku mi a kaba di menshoná awor, pa nos wak tambe, so esei tambe nos tin ku studi'el, kiko ta bandoná. Por manera tambe nos lo ta bon pa nos tira un bista riba dje, so nos a mira awe ku Dios a mustra Tiatira ku ta su iglesia, pero el a hasi un yamada skerpi na e iglesia ei. Pues e stim'é tòg, pero el a hasi un yamada skerpi. So e no por pasa piká por alto, e no por pasa apostasia por alto. E tin ku deal kuné. Pero e ta yama si pa e hendenan bira na parti dje bèrdat, banda dje bèrdat, sí. Ora e promé ku ta lat. Ok, ta p'esei awe, mi rumannan stimá, pa nos klousurá, nos tambe no por bira rònt di apostasia. Nos tin ku dil kuné, osea ta serio pa Dios. Nos tin ku dil kuné, stimá, pa nos no ta parti di apostasia. I si nos no ta parti di dje, nos mester yuda otronan pa tampoko no ta parti di dje. Dus nos lo tin ku presentá e konan otro bes den un forma pa yuda, no pa kritiká, sino pa yuda pa hende no ta parti di dje. Ok, nos ta bai klausurá di. Amen, Brother Steven. Sí? Brother Steven, ora nos mira, e iglesia ta e kurpa di Kristu. Ta Kristu mes. Anto, si, manera Brother Steven a bisa, Dios ta stim'é. Ta p'esei Dios ta stima su Yu ku el a manda pa nos. Anto su Yu tambe ta stima nos. Dus, si nos ta e kurpa di Kristu, nunka nos lo keda bandoná. Esei e iglesia ta, e kurpa di Kristu. Amen. Esei mi a bisa hoy, nos no por presenta religion na un hende sino Hesus. Bo koba? E hende tin ku bira parti di e kurpa di Kristu. Amen. Bo koba? Si e bira parti di Hesus, gol sin keeper. Parti di Hesus, e por tin un relashon ku Hesus. Juist, esei ta juist, juist, korekto. Bueno, So, ora presente Hesus, e tin ku bai ta konosé Hesus di su mes. Pesa di Hesus ta. Juist, esei ta Juan. Horen zeggen, ik horen en zeggen zo. E tin ku bira parti di mi, pa mi por papia ku konvikshon i bibe. Juist, juist, tremendo, tremendo. Pasobra, e ta bisa den Juan 17:3, konosé Cristo ta Vida eterno. Vida eterno. Konosé Cristo ta vida eterno. Steven. Ok, tremendo. Steven. Abli? Pero tin ora, no, laatst nunca. Tin ora, bo ta, bo ta presentá Hesus, eh? Bo ta presentá Hesus, hopi bia ta hende ta puntra over di ta kua iglesia bo ta bai of kua religion bo ta. Hopi bia ta hende ta puntra, eh? Sí, sí, bo ta ña bo ke Hopi sei. bia, hopi bia, ah, bo no ta menshoná nada. Ja. Pero den inspirashon ta bisa bo ku nos no tin mester di bèrgwensa di bisa ku No. nos ta adventista di shete dia. Korekto. Amen. Korekto. No, sowieso no mester tin e bèrgwensa, pero loke mi ke men, of, wak, tin, tin, ja, sowieso tin un, kon se bisa koi? Ya tin un diskrepansia, mi por bisa, un afstand. Kaba den asuntu di religion. Ah, bo ta kiko? No, mi ta sa, mi ta kere esaki, mi ta kere. Bo komo manera, ya esei ta ei kaba. Anto, pa e motibu ei, bo no ta bai dilanti den e nòmber di religion. Bo komo manera, pero souiso ku nan puntra bo, ya, klaro bo ta bisa nan. Bo komo manera, pero e lokual ku nan lo bai gusta òf bai atraé nan ta e bèrdat. Bo komo manera, Amen. Ta sí, presentá den tur humildat. E wòrdu presentá, mi ta kere e e hende lo ta para pa skucha. So mai kaso asina na trabou un bia, un kliente, eh. Anto, digo mi cristian mi ta bini si, e ta mi di ku mi siento, el a un karta pa sorry, ora el a bisa e tata, a bisa e tata ta tres den uno, mi ta kòrda kiko el a splika, mi di ku no ta problema pa nos por dialogá riba esaki, mi a duna mi number, el a da mi number, e no a app mi mas, mi no ta kòrda ku ami, mi no ta kòrda ku mi a pèrdè e number, mi no ta kòrda, pero den tur humildat bo presentá Cristo ta pará skirbí, te kere e hende ta, si e sera ta e mes a sera. Juist, juist. Anto sowieso ora ke interesá mas, bo ta mustr'é gewoon, ok, nos ta adorá na iglesia tal, tal adres, anto ta bin. Ta komprendé? Pero bo no ta kana dilanti ku e koi. Bo ta kana dilanti ku e palabra. Ta komprendé? Esei, esei ta Anto, loke. brother Steven, brother, Sí? ora ku nan, ora ku nan puntra mes tambe, ta masha bunita pa por splika e nifikashon di Advent, eh. Korekto, juist. So, Hopi ora bo bunita. splika nan e nifikashon di Advent, anto bo ta bisa nan ku goso mi ta biba kuné tambe. Juist, juist. So, Bo sa e di tin kon, su hermana, nifikashon. juist. Bo sa di kon, hermana Aiso, e nifikashon ta bíbliko. Ta Hesus. Sí, e ta, e ta Hesus, e ta bíbliko, ke men bo Esnan por ku ta bai bèk. spera riba Hesus. Juist. Amen. Nos atrobe bo no a presentá djis un religion. Bo a ke bo a presentá un bèrdat ku bo ta kere den dje, ku bo ta biba i ku ta un un iglesia ku ta karga e bèrdat. Amen. Amen, Wak, amen. e ta e ta un verschil ora mi sali ku ok, mi ta un adventista di shete dia, nos ta hasi kiko, wak, so nan tambe ta un iglesia ku nan tambe ta hasi rrr, nan tambe ta hasi nan. Juist. Ke Nan men tambe tin nan bèrdat. Juist. E semper bai bena e palabra di Dios. Awor ke mi ta ariba so. Den siman un un meneer a yama mi anto. Mi di kuné net mi a kaba di lesa Bijbel, lesa mi e bukinan di Elena White. Anto e di ku mi kiko bo lesa? Rumannan den un sinku dies minüt mi a duna un predikashi kompleto. E Spiritu Santu a siento den mi. Anto mi ta gradisí Dios pasobra rumannan e manera Steve a bisa hoy konosementu di Hesus ta bida eterno. Loke bo haña bira konvikshon pa bo, bo ta duna hende ku goso. Mi di ku mi por sigui bai mas te nos por kaba te mehinta. Ke bini m'a bai kuné aki, m'a m'a bai ku Génesis, m'a drenta Revelashon, ke bini foi mi kabes, Spiritu Santu a duna mi e palabranan, m'a keda kuné hib'é, e ta bin ku preguntanan, mi a kontestá, e Spiritu Santu a hasi su trabou den mi e anochi riba kama prediká un persona. Abo, abo, ora, nos tin bay clausura, wa. Sorry, sorry. No, ta bon, ta bon loke bo a trese. Pero bo ta kòrda ora ku Hesus a kaba di hasi e kos, ki Hesus a bisa nan siguiente palabra? Sigui mi. Bo a ke? El a kaba di duna nan e bèrdat, sigui mi. Ora nos kaba di duna nan e bèrdat, outomátis e hende ta bisa, bon, ta kua iglesia bo ta bai? Bo a ke? Sigui mi. Ta e mesmu prinsipio. Bo komprende? Dus e hende ta Brother Steven, Sí. mi ti baha pone un kos chikitu. Awo, tur be mi ta skucha, nos tin duna nan e bèrdat. Sí. Kua ta e bèrdat ku nos tin ku duna nan andu awo? Kua ta e bèrdat? E bèrdat bíbliko. Esun di mas prinsipal eigenlijk. Nan tin ku mira e bèrdat den nos i den nan eigenlijk nos nos valkuil te koyo. No ta e mensahe pasobra si abo mes no por splika un profesia un ko, bo tin bo rumannan ku si por hasié, pero e ko di mas grandi, anto mi mi ta papia generalmente ku mi mes den dje, ku e nos nos falta ta e bibamentu dje ko ku no mes ta prediká. Esei ta esei ta no ko, men si e ko Amen. tabata top, anto nos por ta di menos, wak, podisé nos por ta ta sa menos di Bijbel, pero ku e tiki ku nos por a bibi nos lo hasi un impakto mucho mas grandi Ja, ku tur ja. loke nos sa. Amen. Bo tin rason, Steven. Tur loke nos sa. Oh, Pasobra bra, sí. ja, bra, wa, ana, ami a wòrdu siñá semper ku e evangelio ta e amor di Kristu. Ku ora mi bai bele, mi tin ku presentá e amor di Kristu pa salbashon humano. Pa bisa e persona ku e problema ku bo tin ei, Tin un Salbador pa bo. Pa mustra e persona den mi karakter, den mi manera di ta, den e e yudansa ku mi ta brinda na dje in un yudansa in kon nos ta bisa kos ei zonder iets terug te verwachten. Sí, sí, sí. Sin spera Sí, kambio. ya, ya, ke men di hasiele e fabor, ke men di hasi yuda e persona di e ku e amor ku Cristo hinka den mi. Pa ku e persona. Anto pa e persona por realisá ku hepa e persona aki ta sirbi un Dios bibu. Pasobra bijvoorbeeld, mi ta duna un voorbeeld, si e hasi un kos malu mes ku bo, anto el a mira ku apesar ku e malu ku el hasi ku bo, bo a keda stim'el di mesun forma, bo a keda yud'el di mesun forma, bo no a huzg'el niun momento so, bo a bis'el, ruman, Mi a pordoná bo kaba. Señor tambe a pordoná bo kaba. Ban sigui pa nos bai. E persona ei, e amor ei, e amor inkondishonal e ta palabra, inkondishonal ei, esei e persona ei tin ku mira, esei ta e evangelio ku nos tin ku hiba. Ya? Anto ora ku nos hiba esei, ku e persona aseptá Kristu, anto e ke yega na Kristu, nos no por ta un piedra su dilanti hamas i nunka si nos ta bisa nos ta instrumento di Kristu. Anto ora nos tin ku parker nos mes na banda. Anto ora ku esei sosodé, ya, e persona no ta kla. Anto esaki ta hopi fout di hopi di nos. Nos mes ta diminish the power of the Lord. Pasobra nos ta pensa ku nos tin rechten òf derechonan òf mi no sa kon nos ta yama esei, pa para den desishonnan ku un persona por tuma pa ku su bida, pasobra nos mes ta pensa ku boutismo ta final di tur kos, ku drenta den e awa ei ta kla. P'esei nos ta p'esei nos ta hanter meestal e kosnan asina. Anto sin ta para ketu mira ku kada persona ku bini na Kristu ta un am geval otro. Ma voorbeeld, ora ku bo ta den ziekenhuis, ku bo ta traha den ziekenhuis, niun pashente no tin e mesun malesa. Tur pashente tin un diferente malesa. Dus e sirujano ku ta Kristu a implementá diferente maneranan pa hiba e persona ei na su pia. Solamente abo tin ku hala bo mes for di den kaminda permití Kristu usa abo komo instrumento, anto asina ku e mes por hiba e hende serka dje mes, pasobra ta e tin e poder ei. E úniko kos ku abo por hasi pa Kristu ta reflehá lokual ku El a hasi pa bo den su bida, ku ta kambio di karakter. Anto abo ku ta biba den obedensia na Kristu por mustra e persona kon ta ora ku bo ta serka Kristu. Esei mi kier a bisa. Yes, yes. De laatste ko, Amen, amen. te bay bisa, de laatste ko ta wak. Te p'esei mi a menciona hoy e, e parti di nos bida ku hopi importante, pero wak. Escuta, Jenny. Si nos mes, nos mes ta mira rondó di nos, nos por bisa e iglesia adventista, di iglesia berdadero, tur eseinan, nos tin e bèrdat, tur eseinan ta masha bon mes, pero den tur e bèrdat ku nos tin, Den tur e iglesia berdadero ku nos por ta, tin hendenan ku a drenta i despues nan a bai tòg. Nos a mir'é? Òf tin be e mesun hende ku a prediká nan e bèrdat mes a kuri ku nan. Straño, no? Pero ta un realidat. P'esei mi a bisa no ta simplemente sa kosnan i trese konan dilanti òf splika nan. Pero e kos di mas powerful, manera Dulce Maria bisa e ora, ta nos bida komo testimonio. Ta e kos ta e kos di mas powerful. Huntu ku e bèrdat e ta bira un bòm. Mira, un bòm Amen. tremendo. Pero Amen, amen. e no mester ta teoria so. Sí, pero al final, pa nos wòrdu kriá, nos mester reflehá e karakterístikanan di Kristu Hesus den nos bida. Nos mester ta tin e virtutnan di e fruta di spiritu. No a E religion ne. amor, e amor un pa ku otro, asina nos por yuda esun ku ta sinti Karakter. sostené riba e kaminda i sigui Si no, dilanti, no a mira religion. Hesus den benida pronto di nos Señor. Dame laga Amen, Heibert amen. papia promé despues ta tin hende mas. Heibert? No. Brother Steven, ami ta espe psico. Ok. Brother, Brother Heibert ta Pero, su Sí, sea, dame aquí. sí. Pero, e no ta bin wak religion no, kuinte adventista ku kiko no. E ta wak mane Steven a bisa orat ne. Studia bo palabra, fe, Gana alma pa Cristo, sali predica evangelio. E amor, e amor, e amor. E amor tambe, tur e cosnan, tur e conai, tur e conai. MST, MST. Tuku. E mundo. Karakter, manera e mucha bisa hoy. Juist, juist. Tur e kosnan. Korekto, korekto. Komo ne? Religion ta salba nos. Nos No. por den tantu ko. Adventista, kiko. Of no? Korekto, korekto, bingo. Sí, no. Jesus, p'esei Jesus a bisa, esaki ta e religion berdadero. Duna ku el a bisa atrobe, um, nos por kuida p'e biudanan, p'e kosanan, esei ta e religion berdadero. Ok, ta tin dos hende mas pa nos bai clausura awor sí. Brother Steven, e 40 parte ku minuut. ami kier a bisa. Sí, eso ku mi kier a bisa ta ku um, Roma Heibert tin rason. Ora ku mi bai bek na Janine su, loke ku Janine a bisa ta hopi importante rumannan. Pasobra nos no ta sali bisa un hende mi ta un adventista. Pasobra bo ta kore kuné. Bo ta lanta un muraya. Asina e ta, bèrdat. Bo ta lanta un muraya, bo a buta un muraya kaba. Bo no ta bis'é, pero lokual ku ku mi ruman Janine a bisa ta hopi importante, ruman. Nan a puntr'é. E persona ta puntra. Ora nan puntra rumannan, ta un lus nan a mira. E pregunta no ta bin por nada. Anto ora nan puntra bo, e ora e kaminda a habri, mi ta presentá sin bèrgwensa e parti ku bo ta. Mi ta un adventista di shete dia. No ku abo ta bai bisa nan, pero bo ta present'é. Dios no ta bin buska religion, pero bo mester por identifiká bo mes, sí. Juist, juist. So Dios tin un pueblo, toch? Dios tin un pueblo. Amèn. Juist, anto di mes bo ta, bo ta, bo ta mustra yori dikon bo ta un, bo ta un adventista, pero mi ta pasobra um, Bijbel ta bisa ku Hesus ta bin pronto i nos ta kere den binida di Hesus, etcetera, etcetera, etcetera. Ke men di Dios tin su pueblo, eh? Ke men di anto bo forma parti di e pueblo, den otro palabra, bo forma parti di un bèrdat ku ku ta tuma lugá i kosnan ku lo bin tuma lugá. Anto esun final ta Hesus lo bin buska bo. Si bo kere den dje, lo bo bai kuné. Ke men etcetera etcetera. En den e kuadro ei bo no mester tin bèrgwensa. Ta un bèrdat. Ok. Ya, mi ta kere nos tin bai rònt af. Danki mi rumannan pa e echo. Mi ta kere nos mi no ke si amplia mas, paso nos no ta bay termina ayori. Anto, nos a pasa 40 minuut di e ora. Pero ta dushi, ta dushi, ta dushi. Nos a studia hopi huntu. Ama, m'a gusta masha huntu ku rumannan awenochi. Ta kere rumannan tambe di mi rumannan su parti mesun kos. Nos a studia, Amen. nos a dushi Amen. mesun. Amen. Ok. Amen. P'esei danki mi rumannan pa boso presensia. Amen. Na e Brother Steven sel ta sera bo, korashon. sigur sigur, na e sel Bon Notisia, aki nan mi sa tur kaminda mi ta rumannan, Bon Notisia ta tur tur komienso ta Iglesia di Dios. Kuenti kiko ku no ke saya no, tur kaminda ta un iglesia ta. Bo wede? Masha dushi mes, ta un famia nos ta. Bueno, laga nos sera den un palabra di orashon. Tata Santu, nos ta agradeci bo i ama bo danki, Tata, awe nochi cu nos por a studia masha masha dushi mes huntu. Pero, Señor, laga nos mente keda enfoca riba e realidad si cu nos a studia, cual ta e iglesia di Tiatira, locual cu el a pasa den, i nos a studia cu algun a tene na enseñansa di Jezabel, cual awendia ta Roma, pero den tur esey bo ta tin hendenan iden cu si tabata ta teme bo. Bo ta tin un restante, bo ta tin un remanente. I awe, Señor, ta e meun cos. I nos deseo ta awe nochi, Señor, pa nos por ta den e remanente cu lo drenta triunfante, iglesia triunfante. I nos deseo ta tambe, Señor, pa otronan ku kisas, Señor, ainda ta wantá na e siñansa di Jezabel, ku nan tambe por bòltu i bira na bo lado, Señor. Ku nan por stima bo, manera bo Palabra ta bisa, stima Dios ariba tur kos i bo próhimo manera bo mes. Riba e dos prinsipionan aki henter e Lei i e Profetanan ta basá. P'esei, Tata, laga nos tene dos prinsipionan aki na kurason i biba nan, Señor, den nos bida. Ta nos orashon awe. Den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. Danki mi Amen, amen. rumannan. Amen. Amen. Nochi, rumannan. Danki p'e les. Bon nochi. Hopi bendishon. Bon nochi. Doei. Yes. Feliz anochi, bendishon, te mañan. Feliz anochi, te mañan. Ku Dios su poder. Amen.